Halo, kembali lagi bersama saya di Hoka Computer Channel. Oke, kali ini ada Acer laptop baru ya. Jadi Swift 3 laptop baru dengan seri Swift SF314 dan mempunyai prosesor yaitu Ryzen 5 dengan generasi prosesor 3500U dengan with Radeon GFX. Kecepatan gigahertz yaitu 2,10 GHz. Yang mana RAM-nya itu cuma 4 GB bawaan dan ini langsung sekalian mau di-upgrade. Oke, lanjut terus videonya. Oke, ini dia tampilannya dan soket NVMe SSD-nya di sini. Soketnya pakai M2 dan di sini menyediakan slot untuk harddisk dan ini soket harddisknya ya. Terus untuk penambahan RAM, saya coba lihat di sini. Dia onboard atau eksternal gitu. Jadi kalau eksternal mau ditambah berarti tinggal ditambahin yang lebih besar. Oh iya, jangan lupa baterai dilepas dulu, soket baterai dilepas. Oke, di sini masih menyediakan untuk soket RAM-nya dengan DDR4, sodium DDR4. Saya akan tambah menggunakan ini. PCIe 4 43. Oke, dites dulu apakah support dan tampil. Jika dia nggak support berarti nggak akan tampil. Saya hidupin dulu aja. Oke, di sini tampil berarti cocok dan siap packing lagi. Nunggu ini sampai dimatiin dulu, baru kita rakit ulang. GB sudah terbaca 8 GB dan usable itu 5,9. Jadi 2 GB nya keambil untuk ini dia ya. Jadi kelemahan Ryzen itu pasti seperti itu. Ini Swift 3 nya. Oke, pengecekan sudah selesai dan saatnya kita rakit ulang. Kita amankan dulu, buka dulu. Updating Office.
sampai selesai terupdate, nanti kebuka sendiri. Oke, tinggal pilih close dan sign in. Masukkan email Ramadhani 1621. Oke, dan ini pilih close. Ini pilih next. Ini pilih no don't send optimal data dan done. Oke, di sini nanti tungguin sampai selesai activate. Nah, your code office, next, accept. Oke, downloading pending. Nanti setelah download selesai, dia akan menjadi activate Microsoft Office Home Student 2019 seperti ini. Masih update sampai logo kuning ini hilang. Nanti selesai akan muncul seperti ini. Save your work before continue. Terus continue, suruh tutup aplikasinya. Tutup sendiri, close application. Terus coba dibuka. Masih update. Yeah. Oke, ini sudah activate Office original Microsoft Office Home Student 2019. Tinggal kasih ke konsumennya. Nah, yang penting kan semua itu masih aman, masih bisa aman lah. Kecuali di situ udah lompat bahaya. Oke mas, ini mas sudah selesai. Masalah aplikasi standar sih. Standar baru ini mau main apa? Apa tuh? Saya nggak punya. Apa tuh? Programan apa? Android Studio. Malam. Kena prank. Kena prank. Kita nggak pesen.